Noj hmo na tsoom phooj ywg. Tas no yog ntses na, ntses leev thiab ntses dawb. Lub caij no cov ntses leev ntses dawb mas rau tiag tiag nej saib na, kua roj mas ntab nplos daj rhuv cuag no xwb. Qab kawg li, noj tej ntses no tsis zoo kwv zoo tij mas tuaj txog mas muab cia ua ntej lawv mus tsev mas thauj los noj tom qab na. Qab tiag, leej twg xav noj ntses tuaj na. Leej twg xav noj ntses tuaj peb teb chaws no kuv coj mus noj puag nraum nab pham na. Ib tais pem, ib tais no, ib tais tom no thiab. Peb tais, peb cov neeg no taws teeb noj hmo xwb ne. Ntsia tsom mus qhov twg los yeej yog pom dub nciab nciab xwb tsis pom tus neeg tseeb li. Peb tsev neeg na, peb tsev neeg noj hmo na, noj hmo puag pem liaj na. Tuaj txhom ntses puag pem hav zoov no ces coj los noj pem hav zoov no, puag nplooj noj li peb pom no. Qab tiag tiag cov ntses no na. Ntses toj siab cov no na. Mov txua ntxuag nqaij ntses thiab kuj tseem ib tais dej txiag no thiab. Dej los txias, txias tiag tiag li nyob toj siab no na. Nej mas txias zias npaum li rau nab kob xwb na. Lub lauj kaub uas mov lub tom no, tom no peb Hmoob tias lauj kaub plab qaib. Lub kheej kheej ntawd, kheej li lub plab qaib. Cov ntses no rog heev, yog noj hmo ntuj xwb. Noj nruab hnub mas noj tau heev hliv dej heev. Kua mas daj rhuv, kua roj ntab nplos li peb pom no xwb na. Kua roj mas ntab nplos xwb na. Daj rhuv cuag ib pom no. Noj ntses ntxuag mov txua mas qab tiag tiag. Hmo no leej twg nyob ntses tuaj nrog peb noj tau na. Leej twg nyob rau ntawm peb lub zej lub zos no thiab nyob cov tsev liaj tsev teb nyob ze peb no tuaj noj tau, nrog peb noj tau na. Cov kua yog cov qab tshaj plaws na, tais tom no los kua tas. Tais no los kua tas tab sis tib cov ntses mas daj rhuv. Tais tom no los kua tas thiab. Cov kua qab dhau lawm, cov ntses toj siab no. Thaij no rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau saib xwb na.